Praise the Lord. Khazin ta kokte buksong norokno lamsogo Elembak ni koktayo norok ni yago kwthar Bible tongkhe norok HAMBAI baksa porimano tai sing tini nailenai mak semane kothma kahamni perem broini butang ni sisani simi ni chibao aro hai hini sijak tongo Jisu hai hini bo sakha kebo jatino tuk bisingo ebakhe Chuki tola tona bagui toda tubu bo thubnabo tonyada huijak tonmarok ti khlai phunukjakwanu kholobjakrok phiyokjakwanu khunjo tongkheba o kokno khnadi bo borokno hai hwnui bo sakha norok khnamano khunjo kaidi norok buino rmasukno norok bo rjaknai teibo se kwbang rjaknai gwnang teibo rjaknai phiya kwrwi hunkhe kisa tongphano bini yakni najaknai amen khajini takoktai buksong sing tini oro khnai mangka subrai Jisu bo bini sagiri rokno o satini rungthongmano sawi tongmani jung oro nisi sawa naikhenago Jisu hai hwnui bo sakha kebo satino tuk bisingo ebakhe chuki tola tona bagui toda tubu bo thubnabo tonyada asle jung chini sati rokno jung kebo chuki tola tonani haika kona besoro tonani bagui jung msingya haideba jung satino tamkhai sob somino haika joto jarawon jung tam kuchuk mani kuchuk okhe jung berau tangui jate a jati sungmani pohor bai nok haikaba room joto jagana pohor nani bagui jung nugyano nugnani bagui jung monakno pohor khlainani bagui po jatino jung kuchugo sob somoyni maton khajini takoktai buksong abahaino botini samani kaitoni kokthaino bo jung kunabo haikaba chuki tola tonani baguiya bini kokthaino bo jung joto jarawono kuchuk goti saboi jung pirani tamni hingke jung bini kokthaibaino jung pohor ungu munak tongmani bo tamnai pohor phainai oro nisini wa hai hini saw huijak tongmarok tiklai phunukjakwanu kholobjakrok phiyokjakwanu huijak tongmarok tiklai phunukjakwanu aboni meaning wangkha acha sati agi munak tongmani jung nugya tongmani a sati jefro msungui rugo abani bising tamo huijak tong tongmani jung nugya tong tongmani abo bebangno tamunai pohor phaika jung srai srai nongnai a munak bai kholobjak tongmani bo jung tamunai ba pohor phaika jung srai srai nugu abahaino jefro jung bini kokthaino joto jarawo kusugo tonai jung abono piro a jaro tamunai pohor ngi phainai munak tongnai bo phoro sokpainai khajak tongmani bo phiyokjaknai te pohoro phainani lama obo simino abongkha kaitoni kokthai ni bisingtui jung buskango nisi thamo naikhenugo khunjo tongkheba o kokno khnadi ningro jung srai srai ka sijaknugo jung khajani putu khlana jung kokti salbrum brum jung nok tharo thangai tamkai bini Elembak ni kokthaino jung khnao jung khnamani bisingtuino jung khao chopnani nangnai orobo okono khunjo tongkheba okokno khnadi othar bo jung alert mani okoknka khunjo tongkheba okokno khnadi jung nisibrio naikhenugo bo borokno hai hwnui bo sakha norok khnamano khunjo kaidi norok buino rmasukno norok bo rjaknai teibo se kwbang rjaknai norok khnamano jung jetak Elembak ni kokthaino jung khnai tongo haidiba o khnamano jung khunjo kaina nangnai chini khabo jung o kokthaino jung tonangnai tamni hingke kokthaibino jung phiyokjago o kokthaino jung pohor jung bini kokthaino jung pirnani nangnai sangsar gwnangoi jung bini kokthaini pirkhangke bo jung tamunai teibo bini pholaka thani chuaranai jungno gwnang teibo rjaknai phiya kwrwi hunkhe kisa tongmano phano bini yak najaknai oro tini srai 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 nung kaitoni kokthaino nini khawa tumungno
chobui ton khung tebo manai nono tebo phola kathani shuar nai nono tebo phola katha nono fanda nai dinini o enemoni kok porimani tini asuk nong sideng financial logo chung tehe katal he chung nalai finai joto ne khno kaitor hamari khlai tong thwng amen.